Ha? La neu te share ding. Ha? Mami te ho share dan. En no le. Ni la me, link la me. Ka nei lo. Ni share ka ti. Khoi ta gen sek ma YouTube live ko. Ko. Khoi um e, e ma. Ma. Om kit ta. Puan cheng hi a hoi dan maw. Yami kup tung doi dang tu di ya. Oi, nang kang ko tung. A ta ta ta. Ni la su ko ko. Ko hi te khai na. Generator hu a si le lo zo, a thip le lo zi thi. Hoi ta zo ma. Light, light a kha bang ma ti lo la. Chilo. Chilo. Nang chu ta. Lo kham kio a. The first time with this, second time pa di chin ta la. Asa. Hong sa. Generator kha sound kha fui thei lo cha. Thi ang se ma. A generator chu a sound hi tawh bangti em khat. Zo di ko zo chu ke lo. Refreshment ne hun ngak te haw le la ngak un nang tung pai di tai aw, hun phat leh. Gen di ka hiu, refreshment ne hun ngak te haw. Mai haw tau em? Sum haw le that teu, sum haw le that teu. Ma di ta, sum haw le that teu, guys. Kap ngau thei ka chu ken. MC chu ka tha. Ka skill hi. Ka sam hi a na la na ling khat a la, mi pathum set in a met ui, an hoi ka lo ui. Mi mel sia ma. A bul nai lo lo. Bul ta bul ta ta tui bang bang. Microphone chu pe leu chu na, on 5 minutes. Ka la microphone. Zem ku pi nga, ku pi nga. Ni, choi leng keng khong ven ti. Last lo no. Hello. Hoi. Hello. Khin te. Guys. Asa te kha ngai de mo ka phone tung la. Liang. Liang so. Ke yang de mai chu. La thu lo chun ka hin nau hi. Ka nei zosia tawh beina, sia tawh beina. Ka hun pang ui na hepina ka mu hi. Hepina ka A la pan tai tu. Tuni ting lem vak vak sing sing kiang neina ding program ei mat pi ding hung zosia sak le thang nga, nu le pa, pi le pu, u le nau, suapi zosia, zaleng kei u chibai ka hung bawl ahi. Masan, Pathian thu ngaikhai tin, zaw leh Pathian kiang panpina don tin, zaw leh programteu pan dingin singsai tiu. Pathian thu ngaikhai tiu. Lalpa, nang chu suan zosia kiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam ma'n le kumtuang a kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. Amen. Pauchapna nei tiu. Ei hepitu ka Pau leh ka Pathian Lalpa, tuni boruak hoi tak mai te, damtâng tak ah Lalpa, ka programteu haw pan thei ta ding ah Lalpa hun pha lei piak ziakin, a masan la kiang kipâk in kipâk thu ka hung gen ahi. Aw Lalpa, tuni a hin sak leh thang mun chuam chuam ah hung kipan khawm ka hiu a, lungthim ngaituana jat chuam chuam nei ka hiu a. Lalpa, lungthim a, lungthim na tak takte hiloleh, Lalpa, ei chawkbuai thei thil tam tak takte umte lak ah le nangma'n ei veng inla, lungthim kigual tak ah nangma doi gual ka hunteu mang thei dingin, la Thagau Thiangtho in ei pawl dingin ka hunteu la khut in ka hung kolsak uh ahi. A tawp tiang ah nangma'n hoi tak leh pha tak ah ka hunteu mang zo thei ah, nangma min lopina mang zo thei dingin, zaw zosia chu ka Lalpau Jesu min in ka hung don uh ahi. Amen. Program simthâkna hung ing ka. Nungak Tinglemvâk, Vaiphei vâk sing seng kiang neina ding ah maljawl dotpiakna hun guan. A ni 29 October 2024, Sekpik ni, a hun dak 10 leh kim, 10:30 AM, a mun Upa Paulalemsiam in, Kângvai. Puitu ding ahileh, Upa Kamnilal Mualngat hi kei ka hi. Lamtuan a tu ei genpiak ding ah chun Upa Kaiminthang Becha intin, chun kochuamte hun ahin, a pakhatna chun kochuamte hintin, a panina ah KNP hintin, a pathumna KKP hintin, zaw leh Joint Worship Committeete hi ding hiu. Zia ban ah chun Kângvai VCte hun pe kit hitin, kochuamte hun zaw tak ahileh Nu Thianhoi, Chin Thianhoi in la ei sakpiak ding hintin, special number ko hitin, zaw leh VCte hun, zaw leh pute hun a hin Upa Paulianmawi hintin, zaw leh special number khat ma ko hitin, zia tak ah le Thianhoi, Nu Chin Thianhoi ma ko kit ding hi. Zaw tak leh maljawlna dotpiakna Reverend Paulalsiam bialtu pastor hintin, hun awng zaw tak leh kipâk thugenna masang in special number khat ko kit hitin, Techung Vaiphei, ama hi ko kit ding hi. Zaw leh kipâk thugenna hi Pu Khupkholian, Chief of Phaikhawlum hi ding ahi. Mipi la sakna um intin, Aw Kalvari tâng chu ka ham thi la, Christian Labu number 131na, mipi la sak khawmna nei hitin, zaw leh hun khâkna Upa S. Biala Kapvung kipat mang ding hi. Cheng chu tuni kimatna ding zuan chu ahi. Tuni hin program kisuang sawn nei hi ziakin hun mangte hin ahi thei chan ahi, hun kinaw deu ah, hun sawt talo lo ah mang dingin i vak kihetsak hi hen la. Tu'hin lamtuan a thugen dingin Upa Kaiminthang Becha i ko tau ahi. Tuni hun ah ka chanu nungak Tinglemvak Vaiphei kiang neina ding ah maljawl dotpiakna kin guan ah suapi u leh nau, pi leh pute chialna card chuam siam hilo maleh, lei ngaina nau, lei khawtuana jal un zia program kin guan mang ding ah hungte zosia i Lalpau Jesu Khrista min in insung mite sikin i lamtuana chibai ka hung bûk hi hen la. Zia mo maljawl dotpiakna kin guan i matna ding ua hin lungthim leh titak zet in hun a tawp chan ah ei matpi leu chun ti ka hun don bawk uh ahi. I Bible in, kichênna chu mi zosia lak ah chawisâng in um hen a ti gual in, zia kichênna chawisâng thei ding ah pan hun la tangval Thangzuanlalte insung mi le nungak Tinglemvak insung mite kihepina jal ah hin, kihetthiamtuana jal leh tuana jal in, zia kin guan, i kin guan uh hi a hun tawh kituak ah jangkhai tak ah i mat thei ziak un Pa Pathian min uh chu i chawisâng uh ahi. Zia chu i vak gen thei ta'n a. Kipak um a, tu'hin mo di lamte, mo pui di lamte le bang gual gual hung a vem ti hi vak he masa leh nop a um a. Mo pui di lamte a hung zosia kha la umna mun un ei vak dinpiak ti mu, bang zat le hung le vem. A mawi, pa um i. Tule, mo pa di le, a mêl he kha nai lo um di a um ei leh. Ni tak a in mipi lak in khatvei tu nai lo ma. Hung tun nai lo, hung tun di lam phat leh ding intin ka la kichi tau le. Tu'in kochuamte hun, kochuamte hun i ko kit kit ngai kha lo in a ban ban in hung kithal dingin kochuamte, a masapen in kochuam mite ko masa uh hi. Hile, kichênna hi Pathian in a la siam a, Adam leh Evi a la kichênsak a, Pa Pathian ngei chu mopui masapen in a la pang a. Zia ban ah chun i Lalpau Jesu Khrista ngei le, ziak ah chun dan thiang ah kichên, Pathian doi gual ah dan thiang ah kichênna hi kochuamte'n a kingaikhawk ma ma mai a. Zia gual ah dan thiang ah kichênna a tam theina ding pan nasa tak in le i la chiat u. Tuni a zia gasuate lak ah i chanu nu, i naunu, kochuam member uh Tinglemvak zia gual ah dan thiang ah kichêng thei ding ah a hung um hi kochuamte'n i kipâkpi tak zet uh ahi ti hi puang masa ahi. Maljawltu Pathian ahi ziakin kichênna, dan thiang ah kichên, maljawl theitu Pathian doi gual ah kichên hi a poimaw hi ti hi tuni ah kichêng nailo nungâk tangvalte haw zosia hin le a thak in ngaitua thak leu hin doi um i sa ziak chu cha leh nau nei thu ah thuneina neitu, khut bukim pian, bukim ah piansak thei ahiloleh bukim lo tak ah piansak theitu Pathian doi gual ngaitua lo ah doi dan dan ah kimawk chên i tite hi thil tizat um tak ahi ti le tuni'n ngaitua thak hin lang, Pathian doi gual ah zi pawsal nei dingin kisa chiat leu hin ti hi i kichialnau le ahi. Zia ban ah chun tuni in neite hi kipâk um a kisa ma ma mai a, zia gual ah kichênna um ding phat tak ahile kochuamte hin a tawm thei pen seng ah kichênna siam hi hen lang, zia chu a haksate â ding ah le bawl ngam, kizui ngam, kietton ngam dingin, ahi talua, a vâl talua hung hi tak leh haksate â ding ah hin mi bawl gual gual va bawl di tina mawng hi kile le a nuamlo khat bang le um thei ziakin ti hi kichênna lam ah kithâkna hi lam hitale kichênna lam hileh a tawm thei pen sên ding ti kha fuina kochuamte'n a la kinei zel a. Zia dungzui amau le thu awi tak mai a tuni zia gual program hun zui ahiu ti a kimu ziakin lungdam a um tak zet a. Zia gual hi ziang ta le le mipi tampi tak i chia khawm u thingpi mai ah mo tha di hile hinle, zia chungchâng ah hinle inneite thu oinate kipâk um ka sau a, a kisa kochuam in midangte'n le en zui zel leu hin ti hi kochuam deidan ahi ti le i vak tâk lang ahi. Tuni i mo thâk uh Vavâk hi mi fel tak ahi, talent nei tak ahi, newsman lam kai vel bang in a la kipe kha hen lai le le fel a fel di. A ziak chu kei le ka hung pension lim a kha interview ei la bawl masa pen ahi. A fel a fel ahi. Zia gual in kochuam ah le khanglai pawl hita hen la kochuampi program chuam chuamte hitaleh guat a umnate ngaikhawk a fel tak a subukimtu mi tawm ngai tak ahi ti hi tuni'n ka vak tâk lang nuam a. Zia gual ah kichênna dan thiang ah thu awi tak mai ah pawtdok ding ah hung kisakna hi kochuamte'n le ka kipâkpi tak zet u. Kipâk etsakna in kochuamte'n thilpiak bawl ding ti thupukna a la kinei dungzui in dangka 5000 a numei hileh pawsal hileh piak sek ding ti kha thupukna la um dungzui in, zia hi piakdawna hun nei ing ka tin, tuni'n Vavâk in hung la hen la zia chu kochuamte hun ka chainau hi ngal mai ta'n a. Kipâk e. A ban ah KNP. Kipâk um a, tuni hun ah nungâk Tinglemvâk kiang nei ding ah maljawl dotpiakna hun mang thei ta ding ah, hun pha tak mai, hun thaveng tak mai ei petu pa Pathian chu masa'n lopina chang masa hen la. Tuni hun ah hin keu le KNP te hin thulemsak ah ka la nei dungzui un, zia gual ah khanglai biakin hawng kichêngte haw hi paisa chêng 2000 piak ding ti phasak ahi dungzui in ziakin chu hung nei ding ka hi. Zia chu ka piak zaw leh ka hun kichai ngal ding ahi. Zia ban ah chun nungâk Tinglemvâk hi kochuam sung ah le nungâk mat tâk tak, ton tâk tak ahina tawh kiton ah hin tuni hun ah hin nu hi ding ah thâkdaw hung um ding ahi ta. Khristian insung ah nu pha, nu mantam, nu etton tâk tak hi dingin ka doisaknau ka la nu hi hen la. Thilpiak chu hung pe zo ka tin, zia chu ka hun kichai ngal ding ahi. Kipâk um a, Lalpa'n hun hoi hun pha ei pia, tuni hun ah kipâknate ah khanglai chanpiu nungâk Tinglemvâk kipâkpi thei ding ah KKP te, tuni hun ah zia gual hun hoi leh hun pha ei petu pa Pathian chu kipâk, a kiang in kipâk thu i gen masak ziang la. Sam ziktu'n, Lalpa'n thil lopi takte ei bawlpiak ziakin i kipâk uh ahi ti gual in, tuni hun ah ka khanglai chanpiu nungâk Tinglemvâk, ama chung ah Lalpa'n thil lopi tak mai ei bawlpiak hi KKP Kângvai Branch te chun kipâkpi um ah kisa tak zet a. Ziak ah chun kipâkpi ti etsakna in thilpiak neucha ka pe nuam u, hi ka piak, KKP sikin ken hung pedok mai ka tin. Zia ka piak zaw hileh ka hun zainau le ngal di hi. Lalpa'n a le tamtak in malsawm hen la, dinpi zel hen la, mapui in, a ban tha tak mai in, a maljawlna ban in kai ban zing hen ti chu ka doisaknau le ka hung la tui hen la, tu'in ama'n thilpiak ei lâkpiak intin, ti chu ka hun chainau ngal di hi. Nungâk Tinglemvâk kiang nei ding ah thâkdaw um ding ni hi Kângvai Joint Worship Committee buai pat ah la kiphudok, a kiphudok pat ah, khawsung ah pat ah nungâk thâkdaw um masa pen pen hi ziakin Kângvai Joint Worship Committee te'n le ka kipâkpi tak zet ui ti chu ka vak puan masa hintin, ka kipâk ui ti a sakna in, thilpiak memento a chi china lam ah kipuak ding Kangvai Joint Worship hi bangtik lai le i hetmil lo ding, i hetmil khâk ta kai leh le, khawvel hung phan tin Joint Worship chu hung bei leh le, a memento hi bei lo ding, het zingna dingin, tin thilpiak ka piak go ua, a memento hung sim thâk ka. Joint Worship Committee Kangvai doisakna thilpiak, nungâk Tinglemvâk, daughter of Upa Paula Lemsiam, chunnu phei leh ânglum a pat Pathian maljawlna dong in la hung khanglian a, la vanglai hunte kochuam leh khawtâng a demkai lo in la hung mang in, i thuthun pom gual un kiang nei ding ah thâkdaw hun guan thei ah la um ziakin ka hun kipâkpi ma ma ui. Lalpa'n maljawl hen la, nu lawting tak hung hi ta'n tin doisakna ka hung lan ui. Dated Kangvai, the 29 October 2024. Chairman, Pro Pastor Henginsang, Secretary Pauminthang. Ama hi piakdawnau nei ka tin, hi chu ka hung chainau hung de. Kipak um a, kochuamte hun mat a thiam thei ma ma zing u. Kochuamte chung in kipak thu i va gen hi hen la. Tu'hin Nu Thianhoi kipat in la khat ngaitha ding hi. Zaw tak ahile pute, Kangvai VC te hun mau ko ding hiu. Tu'hin Nu Thianhoi la khat ei sakpi dingin Nu Thianhoi ko tau hi. Tu'hin ka nuna ka la hung sak ding leh chun Lai Gilgal Masa ti, zia la hi a nu a pa'n vâk zing seng, nu leh pa'n a doi tel tak ah, ama khat in ziakin ama le cha upa pen ahina hin maw zia la hi hung sa ding ko, Pathian lopina ding. Ka vun lai tan hing phung chan sa te. ni kha na lam, pheiphung na sawn tai kuan in. La chun nun vang ka mawng zo puai, neu lai mit in a lang zing e. Venna malzawn nu le pa, u le naute, ka ngailut le nu le pa ngailutna hi. Zan lai khun sung a sa mang zal mun, ka khankhua hi gel in, dawn zing ka lo. Chun le zaw mit vet in sen lai naucha na hi nalai. Hinla phat le nikhua kham theilo. Chung Pathian in ka von lai tan, hing kum chan sate aw. Aw chung Pathian hin ven nei go pe in, lungdang a pat in lawm hi pum in ka hin sawl e. Mi nu lawhing a sen zi le, a tete dia lunghâpna thei, in hing lo hing suapi sanggam te bêl thei ding. A vai kawn vai hun in dang in ching zing in, chia tan chia tan lo ka nau vak leu, lunglam ngaina'n hinkhua mang lo zen aw. Chun le zawn mit mu thei thilpiak ima ka pe zo puai. Ngailut sâng pen in vang ka hin la ve. Chung Pathian in ka von lai tan, in puihoi zing zing aw. Chung Pathian in ka von lai tan, in kum chan sate aw. Nu Thiannu, la ngaina um tak ei sak piak ziakin chung kipâk thu la gen ui hen la. Tu'hin Kângvai VC-te hun pe tau hi. A kipâk um ma ma mai a, i gam sung buaina ziak a hin, zia tak Kângvai khua le ti hin thei dan dan in naupang cha cha kihile le, vaihawmtu dan in a la kipang a. Zia dungzui chun tuni hun ah Tinglemvâkpa Upa Pausiam, ama hile puitu khat a la hi zing a. Ama'n tuni hun ah a chanu nu pawsal nei ding ah, kiang nei ding ah, maljawl dot piakna a in hung sung ngei ah a vak mat theina hi Village Council in thupi a kisa, kipâkpi um a kisa ma ma mai a. Ziaziak ah chun zia gual ah buaina lamtua phut phut zing thei i hi zing lai a hin, lusûnna chungchâng hi hen la, kipâkna chungchâng hile le, VC hin chandan kibang dial dial ah i um theina ding ah hin, thupi in thupi lo talo i kipâkna kha, i khua leh tui â ding ah kibang vek ahi theina ding ti in memento piak dingin thupukna a la kisiam a, zia dungzui chun zia doisakna thilpiak ti dan ah hin memento hi simlatna ken hun nei ing ka tin, zia zaw chun leh chairman in piakdawna hun nei intin, zia chu VC â ding ah ka hun mat tawpnau le hi kit ngal ding ahi. Kangvai Village Council doisakna thilpiak nungâk Tinglemvâk Tarik 29 October kum 2024. Nungâk Tinglemvâk, daughter of Upa Paulal Lemsiam, la vanglai hun man tamtak kochuam leh khawtâng â ding ah puitung tak ah la mat zaw nung in, la damsung koppi ding ah chi bang la têl siang ah gil bang lawi ding la hi ta, ka hun kipâkpi ma ma ui. Kichênna thuthung ei siampiak i Lalpau Pathian in hun maljawl hen la, la phungchanna mun ah nu lawting tak hung hi dingin doisakna ka hun dan ui. Secretary leh chairman sign a um a, zia hi chairman in piakdawna hun ei nei tei la phan. Tu'hin pute hun ding hi, pute hun mang dingin Upa Paulinmawi ko ta hi. Pute hun zaw le nu Thiannu kha la khat ei sak piak dingin a la kiging dingin ka sak hi. Pâk um tak chet a, masa'n hun lemchâng ei petu Pa Pathian kiang kipâk thu um hen la. Nang khan chairman in hun chawmcha cha mang i tiu ti kha a va gen lang zot a, kei kiang chu gen kile le chu um sa ka hi ziang a, gen ding tampi le ka he diak pua. Ka tununu kiang nei thei ding ah damna hatna a pian a pat ah a hung sei leh tiang ah kiang nei thei ding dinmun tiang a hung din thei hi ka kipâk tak zet ahi. Ama hi ka tute lak ah biakin hong a pawsal nei ding ah hung kisate hile hen, a nu len chan kha tin a nei a, ama hi Madras lam in pawsal a nei a. A ban ah ama hi ahi. Kei a pute le ka mai a ma ma ziang ua, ama hau ziak ah nu leh pa thu ahi ziak ah, i gual tiang dinmun tiang hung ding thei ahi. Mi gual ah ching leh thiam tak va hi kileu le, nu dinmunte hung ding thei ta ding dinmun a tu leh ta ka vak nei ziang hi kei ka kimak ka mai a ma ma hi. Tu le ama le maljawlna dot piak leh ka vak het sung ah ka vak genpi ding dinmunte a kei le ka din thei ziakin taksa hi sel lo ka hina chung in, ti ka din lei lei thei hile ka kipâk tak zet ahi. Ama hile damna hatna nei intin, tu kiang nei in um intin, a chênnate, a têkpi dingte, a têkpi dingte lungoina a hung tina diu tite la ka ngaitua sek a. Ahinla ama hindante ka va et in nu leh pa thu awi mi ahileh, a lung dam thona na tite le ka ngaitua sek a. Ahi, thupi pen ah, ama'n le het zing ah, a dam sung ah, a kichin zing ding ah ka doi Bible châng, Genesis bung 24, châng 60na ah, Abraham in a chapa pa mo ding a hawlna ah, a monu ding uh Rebecca sungte, a insung mite'n a vaithâknau kha ka lung ah a kilang zing a. Ama a hung kidot ni pat a hin zia Bible châng hi kilang zing ahi. A nu len chan a kithâk ni in le ka simdok a. Zia chu ahileh, nang ka chanu, sâng tamtakte, sâng tamtakte sâng sawm nu hung hi in, a ti Bible châng a gen kha ka lung in i kilang. Zia gual dinmun a hung dinna ding ahi, sâng tamtakte nu hung hi theina ding ah hin panmun lâk ding hi tam ma ma in ka ngaitua. Ahi chu têkpi lung, têkphu lung, ahilo la insung a khang, a neu a lian lung a hawl a ngai a. Nu sâng tam takte, mun 10000te nu hung hi ding chu bang gual a pan a lâk ngai di aw ti hi ama le kingaitua a, pan a lâk ding ka doi a. Hi ka chu gen theilo sa sa ka hung gen ahi. Sâng tam tak, mun 10000 i ti phat, sâng tam takte mun 10000 in, mun 10000 nu hi kit ding a chu, helo le um kha dim, multiply by 10,000 ti, sâng tam takte multiply by 10,000 i phat ta chun bang gual mi tam ai ta dim mi chu hisap ahi. Hi kâl kha hisap a ngai khop mai a. Hi chu aman le Bible chângte haw ka va gen chu Genesis bung 24 châng 60na kha, aman le a het ding ding hi ka va doisak hi ka gen hi. Tuni hun a hin a thâkdawna kin um vang in bangma kensak zaw leh pi zaw leh ka nei pua. A pi leh pu a het dingna dingin, a pi hung hen lang, puan a silsak em, a chênsak em khat chu hung bawl hen lang hi chu, a pute ka hina dawl tuni a ka thei dan dan ka hung bawl zaw hi hen lang. Phan a. Chênsak di le hem. Lim le kila leu chun. Tu'hin nu Siamnu kipat in la khat ngaithâkna la nei kit i tin. Zaw ahile maljawlna dotpiakna Reverend Pau Siam bialtu pastor kipat in hi. Tu'hin nu Siamhoi ko tau hi. Tu ka hung la sak ding hile Vâk Sing Seng ti hi, tuni thâkdawnu Vâk Sing Seng min chawi hi ama khukhumna, ama kikhukhum ahi zia hi, a la en nuamte'n le program nung lam ah kha la zik um intin. zuate ding malsawmna tuntu hi ngei dingin aw. Masawnna kalpi thak lemtu dingin, nunnêmna le ginumna kithuam zingin aw. Beidong thawm hau nite la tuak sâng in le, ka vang mai lo in la nei Lalpa chu bêl in a kiang ah la lungkhamnate tutin aman la khankhua bangkim a he nai. Sana le dangka neilo in, puak siam ding bangma umlo maleh aw bawi, siktui a panphai bang chawi lian tun, van malsawmna dong kot hong in, la nung le la ma za tuam zing hen aw bawi. Sulnung ngai a luan ti nul lo dingin aw, la tiam thim thute tu bet zing inla, suan le pâk nei ding a siamtu Lalpa, la mapui in nu man tam hi ngei dingin aw. Sana le dangka neilo in, puak siam ding bangma umlo maleh aw bawi, siktui a panphai bang chawi lian tun, van malsawmna dong kot hong in, la nung le la ma za tuam zing hen aw bawi. Kipak um a, thiannu, la ngaina um tak ei sak piak ziakin a vêl in ama chung kipak thu i va gen a hen la. Maljawlna dot piakna i nei masang in, tangval Thangzuanlal, mo ding pa hi, kei in le he kha nailote mu le mu kha nailo mai thei ka hi. Zia tak ah mipi ma-âng khatvei hung dingdok leh pha ne. Ama hi mopa di pa chu hi. Ahile, tu'in maljawlna dot piakna hun nei ding hi va, pastor pa hun mang ding hi. Zia tak ah i tilkhona thu chomcha gen nop ahileh gen thei dingin hun pia tin. Tu'in pastor pa, Pastor Paulalsiam, bialtu pastor ama hun pe tau hi. Pathian lekhabu thiangtho hung simdok ing ka tin, genna hung nei zom ing ka tin, zia zaw chule maljawlna pauchap piakna hung nei ding ka hi. Maljawlna pauchap piakna ka nei di phat tak ahileh, upate zosia kua kochuam ziang ta le le, pastorte zosia kua kochuam ziang ta le le, nungâk Tinglemvâk zia tak hin tin, upate leh pastorte a kuan in dot tiu in, zia gual chu maljawlna i dot piak diu ahi. Kiang nei ding ah kithâkna ah Bible châng sim ding ah chu kilawm lo tak le i sa mai thei. Hilele ka ngaitua ahi ahileh, Pathian thu kisa ngailo, mihingte â ding ah dik zing, tual a koi thei ngailo, Pathian lekhabu thiangtho, taksa le thagau ah le maljawlna thupi tak a don di ka doisak ziak ah, zia hi kisim leh ti in kaidan ka nei ziakin hung sim ding ka hi. Jawlneite lekhabu a tawpna, Thuthunglui lekhabu a tawpna, Malaki bung 3, châng 8na hung pan ing ka tin. Chun, châng 12na chan hi hung sim ding ahi. Pathian lekhabu thiangtho ngaithai tiu. Mihing in Pathian a suam ngai em? Nang un vang lei suam zing uh ahi. Nang un vang bangtin ka hung suam a hem, la ti ua. La sawm ah khat le thawlawm thillat un lei suam sek uh ahi. Keima lei suam ziak un la nam pumpiu hânsia pua la hi tau hi. Ka in a nêk ding a um theina dingin sawm ah khat dik tak in buin a hun koikhawm un. Tichun ka van tukvante hong in, a koina'n a daw lo ding khop maljawlna'n ka hun vuk pon a ve em ti ei patep ma tiam un, sepai honte Lalpa chun a ti hi. Khaubepite hun vaudai piak ing ka tin, tichun la lo thaichite suksiat piak ta pua'n a, chule la lo lai uh grep le hut ta pua'n tin, sepai honte Lalpa chun a ti ahi. Tichun nam zosia'n mi hampha hung ti ta'n tin u, nang uh le kipâkna gam mite hi ta ding la hi ziak un, sepai honte Lalpa chun a ti ngal a. Lalpa'n i chan chiat â dingin a thak in mal ei sawmpiak hen la, Pathian ma'n kun hitiu. A chungnung pen ka Pau Pathian, lalgam ah ka seppi nungâk Tinglemvâk kiang nei ta ding ah maljawlna dot piakna kikhopna hin, nangma kipat a taksa le thagau le maljawlna a don zel thei ngeina ding ah tamlo hung gen belap gua ka hi. Keima hi bangma hilo ka hi. Ka hunte nangma'n ei matpi a, nangma min lo a zo thei ngei ding ah ka mau ei pui dingin, ei hukdampau ka Lalpau Jesu min in ka ni hi. Amen. Kum zabi 18na tawp lam ahi ta. Sâkgam ah chun tangval teirawl pakhat a um a. Ama chu lekha a thiam thei pua, thugen le a thiam pua. Talent, tulai pau in talent a nei tawm ma ma. Ama chu la a thiltup chu damsung a mi lawting hi a, Midangte â ding ah le malsawmna hi hi a nuam ahi. Ni khat chu a kingaitua vung vung ta mai, a lung a dong ahi. Zia hi theina ding ah chun, ahileh ama'n hitin a gen ta, Ka pastor pa kiang in kichia mai leh ama'n lampi hil theina, ti in a pastor pa kiang ah chun a kichia ta hi. Pastor pa kiang ah chun, He pu, kei hi lekha ka thiam pua, vaihawm dan le ka thiam pua, chuleh thugen dan le ka thiam pua, talent ka nei tawm ahi. Hilele dam sung ah mi lawting hi ka nuam a, a leh bangtin hinkhua mang leng ka hung lawting thei diam? ti in a va dong ta hi. A leh pastor pa chun le a dawng ua, Hung in, holim, tin maichâm a siam a, zia thu hi a gen ta hi. Dam sung ah mi lawting le hi di chu, a lawting nuam, dam sung ah midangte â ding malsawmna tuntu la hi nop ahileh kei in le ka hung kipâk, ti a pakhatna'n la bawl di chu, Lal Jesu Khrista khawvel hukdampa a kimupi nailo la hileh Lal Jesu kimupi inla, ama chu ei hepi, van a Pa lopina zosia hung nusia, lei thim a hung vâkvai a, khawvel ah migilo mangthaite ama kiang lam ah i kile kit theina ding un, Kalvari tâng ah mualpho tak ah cross ah kikhen den pa kha kimupi phot inla, zia zaw phat tak chuleh la bawl di chu hung gen nalai ding hi. Zia zaw phat tak chuleh la bawl di chu ginum tak in sawm khat la piak ding ahi, a ti ta hi. Lal Jesu Khrista Lal leh hukdampa ding ah la kimupi a, ama hinkhua la mat zaw phat tak ahileh, la hinkhua mat di dan chu ginum tak ah sawm khat la piak ding ahi, a ti ta. A hung kikhen tau ahi. Lal Jesu Khrista Lal leh hukdampa ding pom nailo ahi ziakin, Jesu Khrista Lal leh hukdampa pom thei in, ama le pom ve theina ding chun Bible a sim a, mite kiang in counselling bawl dingin, min a bawl ding un a va kidon sek a. Chutichun kochuam puitute kaihuaina chun a hung piangthak ta. Lal Jesu Khrista Lal leh hukdampa dingin a hung pom ta. Ama min le van lekhabu chun ziaklut ahi ta. A kipâk a. A leh zia zaw a bawl ding ah pastor pa'n a gen kha ama'n a hemil pua. Ginum tak ah sawm khat piak kha ahi. Chutichun a mu, a tawm hitaleh, a tam hitaleh, ginum tak in sawm khat a pia. Pathian in a malsawm deu deu, a malsawm deu deu, a malsawm deu deu a. Zia hun lai chun nasepna neucha, dawr neucha ti ti eima gam het thei ding chun a hong a. Zia chun lampi pâk chun van a zuak sek. Lalpa sawm khat ginum tak a piak ziak ah chun a dawr chu a hung lian deu deu, hung lian deu deu a. Chutichun mi hetkham company hung ting ta. A leh ama chu kua hi ta diam le? Samuel Colgate kha hi. Tu a eima'n het thei ding ah chun, ha na lo eima sek Colgate. Zia ama company kipat hung siam. Ama company chun thil dang tam tak le siam u. Hilele ei gam ah het thei ding ah chun ha na Colgate siampa ahi. Lalpa'n a malsawm ta. Sawm ah khat bep hi talo in, sawm ah kua a pe ta. Tuni chan a hin a company in gam a lua zel a. Midang tam takte â dingin lekha le thiam theilo, ama chu thugen le thiamlo, sum leh pai hawlkhawm dan le thiamlo, talent nei tawm ma ma hilele, ginum tak ah sawm khat a piak ziakin Lalpa'n midang tam tak ding ah malsawmna a mu theina ding um mat tak in a mang ta. Ka na chu taksa leh thagau ah sawm khat tak in a pia hi. Pastor bial khat in ka um a, pastorte chu kisâng sâng hi, i lak in senior pastorte haw le a um u. Kei le zia hun ah chun ka hun a hung bei ta. Ahile mun chu ma chia dingin ka um ta. Zia hun lai chun meithai pakhat in ei ko a, Pastor pa, ken le taksa le thagau le malsawmna don zel ka nuam a, mun khat ah la um khawm thei talo ding hi ziakin, nangma chu bial chu ma chia ding la hi tâk ziakin, la chia ni zingkâl phat tak hileh ken an a lu ding ka tin, an hung kin la. Chu maichâm nang le nang gum tak in ei siampi kin la. Zia chun kikhen hi ti, ti in a gen. Zia zingkâl chun kei le ama in a maichâm siam in ka chia a, ama an zingkâl an puan a tui tak in ka ngaitua a, thil sum leh pai tamtak va kinei hen la, hi aw, zia a la mangchan kiti ing leh ka nuam a. Hilele ka lungthim khat ngaituana chun hung kilang kit a, bang kigen mawng mawng ding ahi diam? Taksa le ama'n malsawmna doi a, thagau lam ah le malsawmna doi a, chuleh midangte â ding ah le malsawmna hi a nop chu bang thu i gen ding ka diam ti ka ngaitua lai in, zia Bible châng ka lungthim in hung lût a, zia thu ma hi kithâkna chun ka hung gen ta hi. Tuni hin tamtak gen ding a um. Hile chairman thugen kha ka hemil pua. Ka thugen la hi se thum sua se khat bek hung gen ta ding ka hi. Pastor Russell J. Smith i lak in mi tamtak he kha ngei ding. Ama chu Toronto People Church ah pastor ahi. Missionary nasepna lunglut pastor ahi. Lekhabu tamtak ziaktu ahi. La le tamtak a phuak a. Pathian in a nasepna malsawm a, a lekhabu ziakte lalgam nasepna min pha chuam tak in a mang ua, pau chuam chuam in ledaw ahi ta. Eima Vaiphei pau ngei in le pau bang lekhabu, ama lekhabu chu bangzat hem ziakdaw, ledaw ahi ta. Ama chu khawvel ah fang ta bawk a, chanchinpha jâl in crusade-te bawl a, ama lalgam nasepna ziak ah chun missionary society-te a hung kiphutdok zung zung a. Thagau mangthaite'n Lal Jesu Khrista hukdampa hi ti hung mai a, a pawm zung zung u. Ama lalgam nasepna ziak ah chun van bupang ah chun thagau saltang tamtak puilut in a um a. Ama'n zia thu a gen ahi. Khatvei chu Canada gam ah Reverend Paul B. Lee kochuam chun crusade bawl ding nei ko a. Kei le crusade bawl in ka chia ta. Jan mi a tam a tam ka kikhawm sek ui, ka kikhawmnau chu Pathian in a malsawm a, ka lim bak u. Thagau a halote kilâng thak kit u Pathian â dingin. Thagau lam ah keng zoi tate haw a kengteu a ze thak kit u. Thagau lam ah khut zeng tate haw le khutteu a ze thak kit u. Lal Jesu hukdampa ding a a la pom nailote le Lal Jesu Khrista Lal leh hukdampa ding a pom u. Thagau lam malsawmna gensenlo ka dong ui. Ahinla, ni khat chu, ti chun ka mat lai u chun, pulpit in ka ding zing a. Ahile kikhop pel ah chun ka din zinna chun, a nung lam tak ah kipat a hin mi pakhat hoi tak ah kichei, suit ah kichei a hung lut chun a hung chibai a, E pu, tua ka nei zosia hi la chung ah ka bat ahi, hung ti khin, hung chibai khin. A leh ken le a um zia ka he puai. Unaupa, bang thu la genna hem ka hethiam theilo ahi, ka ti. Ahileh ama'n ei dawn u a, ka chanchin a sau lona dingin tamlo hung gen ing ka. Keima chu Minneapolis khawpi ah hin a la chêng ka hi. Sumkawlveitu ka hi. Hilele thilte chu hung kisâng a, nidang ah chun mite gen sip sip ding a law ting ka. Thil chu hung kisâng zung zung a, sep dingte ka hung mu zo ta pua. A kum a kum in ka hinkhua a niam deu, a niam deu, a niam deu, a niam deu ta. Ka haksa ma ma ta, ka motorte ka zuakdok a, ka inte ka zuakdok a, ka gamte ka zuakdok a. Nisin nêk kawm hawl uicha lampi dung ah vâk vel vel tawhbang in hinkhua ka hung mang ta. Zia hun lai chun ka chanu'n, in a nêk ding um ta pua ti in gam chuam in ei taisan ta. Ka zi tawh hun ka mang zom zel u. Thil chu a pangai a chia talo, kiniam deu deu ka hi tâk ziakin, ka zi'n le nêk ding mu zo talo in ei taisan ta. Chutichun ka nei ni leh ka ne, ka neilo ni leh ka ngawl a, in nei talo ka hi ziakin main veranda vaipo, lampi pang vaipo in ka giak ta. Tichun ka vâk vel vel ta. Hilele ni khat hi nang u biakin Toronto People Church mai lampi khan ka hung phei a. Zia ka hung pheina chun biakin kha hun sân ka mu. Ahile biakin chu ka va din ahileh a sung ah mi la sak git ka he. Kei le hi di chuam neilo ka hi ziakin, bang bawl ahi vem ti in, biakin lam chu ka hung nai a, ka hung kikhawm ta. A nanung pen a khan ka tung a. Zia lai chun nangma'n thu la gen a pulpit in, la thugen chu mawl ka sak ma ma. Hilele keima hinkhua ei siam zangtu thu la gen a. Zia la thugen chu zia hi ahi: Piau in, piak in um inlau, Pathian in mihing lei a bang ngailo ahi, ti'n la gen a. Piau in, piak in um inlau, Pathian in mihing lei a bang ngai puai, ti'n la gen. Thu la gen zo ah chun, a leh usherte'n ti ti, tuanvaite'n ti mai ti, lekha dâk bawm hung hawm u. Ken le tu kipat a ka sum mu mu chu thawlawm 10 dik tak in pe ta'ng ka, ti a, eima kitepna di lekha hi. Ahile, a hung hawm chu ka phel a, tet ahile zia thu chu a kizik a. Ken le suai ka bawl a, dik tak in, tu kipat chu 10 dik tak in pe ta'ng ka, ti'n ka suai ka bawl a. Usherte ka nung le pi kit ta, kikhopna kichai ta. Ahinla thil chu hung kisâng zung zung ta, danglam tak in nasep ti a na leilo pa ka sep di ka hung ta. Ka hung sêm a, chuchun ginum tak a ka sep a, 10 le ginum tak in ka pe ta. Zia ka zaw ma chun nasep di dang khat ka hung mu to zel a, ka kitepna gual in ginum tak in ka pia. Chuchun a ban, a ban, a ban, a ban in a hausakna ama le kikoppi sak ta. Nasep di tamtak ka hung nei ta. Beng a sung koi dite haw bang le ka hung nei thei ta. Ka chanu insung a nêk ding a um puai ti vang mang gam dong a kilaw kha le a hung a, a hung bêl kit ta. Ka zi ngei dam sung a ding ah ka hepi thu ka la teppi sa, ama kha le a hung kile kit ta. Tu'hin chu ka inkuan u lim tak in kan um tau a. Motor le design thak thakte ka zaw thei ta. Kichingna di coat te haw bang le ka doi gual gual in ka khui thei ta. In mun lo mun le a kiting tawk tak in ka nei ta. Ahi ka chanchin hi chawm lam in hung gen ta leng, Minneapolis a sum kawlveite lak ah lawting pen hi ta'ng ka, ti in chibai chu hi bu ka hi, a ti chu. Zia chu ahi lawmte, tuni a ka gen nuam chu, ka nau Tinglemvâk, Pathian jal in biang hung ah pawsal nei ding la hi. Gen nuam tak in 10 la piak ding ahi. Lalpa'n van ah kipat malsawmna hung pia, lei a la sep gate leh a thawn a lût lo ding la hi. Lalpa Pathian in a gensa hi. Chuchun 10 dik tak a la piak zel nak ahi, ahileh, la insung a la khi zosiate kha leh Pathian hung zut nam piak in ti, la pi leh la pu tawh kikâl ah khisa a um ta leh ama'n hung zut piak in ti, la pawsal tawh kikâl leh ama'n fel zel dingin Pathian hung siam piak in tin, la kochuamte â ding a malsawmna lopi tak tung tuk ding. Zia chu ahi tuni ka gen nuam chu. damsung hun midangte â ding a maljawlna a don theina ding uh Lalpa'n a matchâk la hi. Hinkhua nung tak mangtu hita ding la hi. Lalpa'n a thu malsawm hen. Upate, kochuam hita le le, pastorte lam in le, nungak ting leh vâk hi, pastorte khan tan lak a um em? Ama hi, Pathian min a malsawmna kichan un a ton te, kei na ding ah kei bep bep le malsawmna i ti. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian in hun hen zing hen la. Nu sâng sawm sâng tam takte â ding ah maljawlna tup tup hi dingin Pathian in lam a hung pui to zel dingin tuni hun ngei ah hin keima le lalgam ah ka seppite Lal Jesu min in la chung in ka hung lân ahi. Amen. A chungnung pen ka Pau Pathian u, ka nau Tinglemvâk lalgam ah ka seppite kiang nei dingin Lalpa, tuni hun a thâkna ka nei ta. Kumkâl tam zo, tam lo, ginna thutiam gen ding ahi ta. Nang pan taksa le mi lawting tak, thagau le mi lawting tak ding malsawm dingin ka Lalpau Jesu min in ka ti hi. Upate chiana ti inla, a ban ban in chibai va bûk inla. Pastor pa kipat in maljawlna dot piakna hun i mang zo ta. Tu'hin hun awng mang ahi ta. Hun awng mang dite hi a masate gual hi hun mat thiam a chomcha cha a hung mat ngei ding uh kha neppi hi ti kha. Zing hitin, dak 12 ma hi program hi mat zaw kigua hi. Ziak a chun hun awng mang dite hin minute 2 lawm lawm chu la tawm deu intin, minute 3 khêl mang lo dingin hung singsa dingin, a mang theilo, a mang lo kei phamawte haw kha minute 3 khêl mang lo dingin hung kisingsa dingin i va kihetsak uh hen lang. Tu'hin hun awng mang nuamte, kua tabang gen lo theilo, ding lo theilo ka hi kitite â dingin hun i hung tau ahi. A kipahhuai ma ma a, kei kon ding phat dia, ko ka hi ua leh Tinglemvâk, classmate te ka hi ua Don Bosco a maw. A hawh thei di kha ka tam maw ahile le, kuan khe vek ka hi ziak un a, an hawh di kha ka kingah zo chiah kei ua. Tua ka hi thei sun sun uh, thilpiakna kon nei diu a, huai pen a ka hun zawhna hi diu a. Ka lawmnu ahihleh mi fel ma ma ahi a. College ka kai lai un le, whole college a dia le captain ana hi a maw. Ka ua dia mi phatuam ma ma ahi a, ka kipakpi lua. Aman awhna insung a le a min ma pu in va vâk sing seng hen la, chih kha ka vaikhaknau hi. Tun ka lawmte'n pai diu a, van piakna kon nei diu. Kon sim khe dah dia, sau lua. Ama'n ana sim mai dia maw. From Don Bosco Higher Secondary School chih. Ebenezer ei chansaktu i Pa Pathian chu a masa'n chawihoi in um hen la. Tuni hun ah Tinglemvâk kiang neina ding ah malsawmna ei dotpi ding ah hung tute zosia, Lalpa Jesu min in chibai ka hung bûk a. Na pha la sepnau hi Lalpa'n na pha sêm zel dingin le tamtak in la chung un malzawlna hung bûk ta hen. Keima ka hile, keima private a hung ding kei pua, Kângvai a nite ai aw a hung ka hi. A nite hin ka la bawl sek ngai dan un, Thangneng numei pawsal neite hi thil neu khat ka guan piak sek ua, zia ding ah chu hung ding ka hi. Tu'hin ka lengke hi hung le ding lo dingin hun sawt dei ziakin ka u Kim in, ka u Lalkim in hung chawi hen la. Tinglemvâk, la nite'n ka hi thei sun uh, zia thil neu khat hi ka hung piau a. Zia ban ah chun la damsung ni, la umdan di chu Lalpa chung in ngan la, ama'n hung hi piak zing ding ahi ti hi ka hung thuvaithaknau hi. A nite um thei zosia kha a lemchâng a hung vak. Refreshment a. Ati kei live bawl pai le ka dawk kha puai, kei le vak dawk ka. Keu ka hiu a. Kei za la hoi a cha le nun lang. Asa. Lei lam ka khu, lam ka kitai te la. A bang hile, tuni mo nu hi, kei a ding a chu ka tunu a ta. I gual a biakin hong a, mo lopnate haw siam thei a, hunte a hung ngaitua ziak leh a ginumna Pathian a lo ziak a i ti um ziak hin ka kipâkpi ma ma, ka kipâkpi etsakna'n ken le puan khat hung silsak leng ti hi. Mi sikhar ni zo, thei ni piu. Sikhar pa mai chu lam si tha ding a. Hun awl chomcha kihon kâl a hin ken le hun lemchâng la in, program neucha ka vak mang nuam a. Tuni conduct pa hin minute 3 khel a ti. A bang hileh, kipak um a, nilai tak insung, ka tute insung, ka tuteu insung hi, i gual tawh bang Pathian maljawlna a don u, insung ah Pathian in thil lopi tak a vak guan hi ka ngaitua in lopi ka sa, ka kipak a. I tiang ah ei pungtu Pa Pathian chu lopina i vak piau a. Tuni hin ken le masang a le hung kan thâk deu ah, kipâk thute gen ah Pathian khut a kolsakna haw nei ding ti haw hi ka ngaituanau in a um a. Hilele gamla deu in ka va um tau a, ka hung leng hi khua a. Tuni hi a program a pang ding mai a hin ka hung tau a, a pa vang hin mi a ngaina ma ma a, ve hile a ngaina diak ahi a, zia chule a kibawl thei pua. Ahinla tuni hin Pathian lemguat mak tak mai zia insung kipâkna hung tungte haw hi ka ngaitua in kipak um ka sa. Min vâk sing seng a ti, ken chu vâk neu ka ti sek a. Tuni hun ah zia tawh bang ah Pathian min pan ah, biakin hung ah hinkhua a hung matte haw hi lopi ka sa, ka kipâk a. Nidang gual kha le a kihi ta pua, khawvel a hung buai leh, sum leh pai hawlna hi hen lang, sum leh pai mat dante haw hi le zat chuam chuam in a kimang a, thil thupi tak ka pe zo pua. Hilele tuni ka tununu in zia tawh bang ah, kiang nei ding ah hung kisingsakna, Pathian maljawlna a channa ziak a hin kipâk etsakna'n ken le puan khat vak kiansak ka ti chu hun ka hung mat ahi. Hun mat i thiam thei ma ma zing u, minute 3 piak leh minute 2 le mang a um pua a, minute 2 chan mang le um pua a, i phalam deu le hin tin u. Tu'hin Pu K chung kipat in Pathian chawihoina la, ma kipat in thakna nei diu a. Zaw ahile, kipâk thugenna, Pu Kolam, Chief of Phaikolum, ama ko ding hi, ama a la kiging. Vak chuang ding zet ah chun chu ka kihawmthaw ma ma ma. Hilele, doisakna sâng tak dong ka hi ti ka kihet ziakin, insung mite leh Pathian kiang kipâk thu ka vak gen masak hi hen la. La sak thiam ziak a guat hilo a, doisakna ziak a guat ka hi ti ka kihe. Ziakchun gel khat a ka gel in ka kithalawp ma ma mai a. Kum 1, kum 3, kum 4 ahi ta diam hi ding ahi, nupi pakhat hin a chanu nu hung in hung khawlai leng a, Buai, ka chanu hi tha di ka hi hen, ziaziak ah chun ken a thugen hi ka thiam pua'n, a thâk ni ah, pauchapna tawh ka va thâkna la ding dan ei siam piak ti ti huphur um ka sa ma ma mai a. Ka bawl thei puai, bawl thei pua'ng ka vak ti phut zing ding le kihet khâkpi ma ma le hilo min ngam sung tak ah ei hun chial. Ken le thei dan dan in ka vak bawl a, a naupa K Thangboi a saksak ua, a lungawi ma ma mai u. Ahileh zia chu naunu, chanu nu Tinglemvâk, kiang nei ding ah vak thâkdaw ding a pa'n, in ah program a guanggal lai a hin ken le a nu'n pauchapna tawh a chanu a thâkna dan ah a la ngai ding ka tia ka vak thot ahileh ei hun reply ta mawng mawng pua pa hin. Ni thum ni li zaw vel in ei hun reply ta. Zia chu program ahi. Ka vak et suk suk leh nuai lam ah special number in kei ka min ka vak mu ziang a. Ahileh Tinglemvâk nu'n a chanu thâkna hi pauchapna tawh a thâk ahi, etsakna ding a la ngai ding ka tia ka thot kha a la sim khial khat hi ding ahi. Ka chanu ka thâk ni, la chanu la thâk ni leh la sa ei pansak aw ti a ka kidotna dan hi a la gel hi dingin ka gingcha. Tia ding a lemchâng Pathian in ei guanpiak in ka gel mai a, Pathian min lopina dingin. Zia la chu hun sâng ka e. Sakhial zeng zung iang mai thei ki le kingaithiam hitin. Thu le sim na iang ka, a thu hoi tak chan a la ngai mai. Hun le tha kihei zel a, Lalpa malzawlna in, chun le zua gilga vun choi. Hung dang chang a chong mong ding, ka sing sung mite tawh. Lalpa hung guan lei pia, ka kipak Lalpa. Ka lai gilga vun choi, nang a pat ka don malzawlna go. Bawkkhup a la min thiang ka lampi kise. Aw Lalpa, a phun channa ding zual a, chia ding ahi ta, la khut thâk in ka hun vopsak hi. La lutna a insung a, mo pha um chan tu zing, a inkuan lai gui zawp zing. I lunggual a Khristian nun, bukhawm zing ziang thei hi. La hepina thu in ka hun la hi Lalpa. Ka lai gilga vun choi, nang a pat ka don malzawlna go. Bawkkhup a la min thiang ka lampi se. Aw Lalpa, a phun channa ding zual a, chia ding ahi ta, la khut thâk in ka hun vopsak hi. Vak sing seng la hinkhua a, la thil put ding zosia, a nop in haksa himaleh, Lalpa hatna bêl kawm in, hun ko zel le chun, Lalpa hi, hun thâk an lai kua. A lai gilga vun choi, nang a pat ka don malzawlna go. Bawkkhup a la min thiang ka lampi se. Aw Lalpa, a phun channa ding zual a, chia ding ahi ta, la khut thâk in ka hun vopsak hi. Ka vun choi leh ka et chin lo, a hun dot nau siktui, i dawn un vai guan chia tha ta. Mai sing a zal a ha, la choi lo an sen doi un. Chun lo ei ha lel in, lungneu ki aw bawi. Ka lai gilga vun ka don maljawlna go. Bawkkhup a la min thiang ka lampi sêm, aw Lalpa, a pum channa ding zual a chia ding ahi tai, la khut hât in ka hun vopsak hi. Lalpa maljawlna tawh na lawting tak hung hi dingin ka doisakna lan kawm in Pathian hun maljawl hen la. Kei chung Vaiphei kipat in la ngaina um tak mai ngaitha ta, ama chun kipâk thu i va gen u hen la. Tu'hin in neite lam ah kipat kipâk genna mang ding hi. Man mat zaw phat phat leh mipi leng tak ah dingin Pathian chawina la khat sa tin zaw leh hun suktawpna mang ding hi. Zaw, Aw Kalvari tâng suak a hang thil a ti kha, la puitute khan hawlsa a la koi unla. Tu'hin in nei, kipâk thugenna hun mang dingin Pu Khupkholam, Chief of Phaikhawlum, ama chu i ko tau hi. Pu Kholian. Khupkholam ahi pua, Pu Kholian in la he ing la. Ka masang a thugentute haw zosia kha nêm thei mai aw aw kha. Kei le vang ka aw nêm kei lo ding ahi. Kipâk thugen ding chu ka aw hi bat betna bang hi'n dia la he te mun la. Tuni hun ah zia ka insung ua kipâk thugenna ding hin ting ka kisa pua hilele, ka dinmun tawh zil in kipâk thu hung gen ding ka gen tin lo. A val a ting lo a um kha lele mipite haw zosia'n a masa'n la ngaidamnau ka hung don masa. Ka kipâk a, tuni hin ka hun uh, ka in dik thil u, ka chan du ka thâkna ding uh, u le nau, gamla le nai, la kul leh poimawte sepna hun tamtak hung nusia, zia lai tak ah keimau hun ka chan nu thâkna ding ah le hung kipâkpina jal un i Pa Pathian min in la bawn u chun kipâkna thu ka hun gen masa hi. Ka insung hinkhua hi ka vak ngaitua tak leh tuni ka chan gual hi chang ding le ka la kikoi ta pua a. I hetsa vek e hu, zia lai tak ah hin ka chapa pau, zia ni bel ma kha ti ding hin, dana in le hung uap u, ahinla zia haw zosia kha Lalpa'n ei mêlkhua in kipâkna le hung up kit ziak un le bangkim chung ah i Pa Pathian min in la leng u chun kipâkna thu ka hun gen kit ahi. Thugen thiam ka hilo ziakin ka insung hinkhua hi ha gen dai ing ka tin, ka kipâk ui ti chu nangma leh mipite haw zosia'n la bawn un i hetpi mai unla. Thil thugen thiam lo ka hi, ka insung hinkhua chomcha va gen leng, khandan piandan ah chun ka puteu hi ahi tau a, ka unau hi nau hi, a in neipu tu ka pa Mang pa leh kei pu hi unau ahi a, kei pu kha lian zaw ahi. Zia tuni tiang ah hin sung khat lai khat gual in upate thugen dan hileh, zia ka naute hi ka la in chuan nailo, inpi kai zing ahina tawh kisan ken, zia thu kipâkna thu hi ka hun gen ahi. Ziak ah chun tampi lang gen pua ka, i hun a kipichi le ziakin ka kipâkna chu la bawn u chung ah gen vek in ei ngai mai unla. Kipâk etsakna in thilpiak neucha cha ka guang ka lo zia chu hung piang ka tin, ka hun tawpna le ngal dingin. Mi zosia chung ka kipâk ui le le, mi zosia chung kipâkna thil pe zo lo ding ka hi ziak un, a bik ah special ah neukhat ka la kote haw ziang kipâk thu genna in thilpiak neucha cha ka vak nei ua, zia program chung mang zo ing ka tin, zia chu ka hun chainau le ngal dingin. A masapen in Pathian chawihoina leh tilkhona la ei sak piakte haw kha thilpiak neucha cha ka nei nuam u, zia chu hung piang ka tin. A masa'n a kiko dan dungzui in Nu Thianhoi hung inla, zia thilpiak hi Pathian lungpin ding in lâk piak leh kipâk um in e. Kipâk tak chang nai a. A panina'n Pa K. Chunga Vaiphei, Pathian lungpin ding in lâk piak leh kipâk tak chang nai. A tawpna dingin Haksat genthei mangbang ka tuak lai u le, ei le enkoltu khawsung nu le pate chung hin kipâkna hi ka gen seng pua a, lei panpinateu hi a tawp nailo dingin a bul hing a pan zing thei dingin ka insung haksatnau ah ei panpi zai thei dingin Kângvai VA-te hi bangma piak daw leh bawl zaw ka nei pua a, ziaziak ah chun lei kipâkpinau leh lei ngaituanau, lei sawmdawlnau het zingna dingin ti in Kângvai VA min in bêl neu cha khat ka la guang gal u. Chule kua a la thei di dawl in lungsiat tak in lei hung lâk piak lo chun pha nei. VC, Village Council Kângvai, petu nungak Tinglemvâk hi Kângvai Village Authority te, Council te'n le het ding diu ka hung piak ui. Gen thiam lo tak ka gen zui ti khan su tawh mai ka kipâk hi. Tuni i program matnau ah hun mangtute zosia thiam tak ah hunte i mat ziak un la chung un la leng keu chung kipâk thu ka vak gen hen la. A ziak chu a bet cha tau hin zani kipat ka warning ei pe pe ing ahi. Dak 12 ma lang chai lo le chu ei ti ti ing ahi. Dak 12 gin in minute 4 a vâkna lai a, ni ma chu chai ding hi va. Hun mangtute'n lei panpi ma ma ua kipâk thu ka vak gen hen la. Tu'hin leng tak in dingin Aw Kalvari tâng sawkâng thil a ti hi sa kin sak zaw phat leh hun khâkna pauchapna Upa S. Bela Kâpbung in hun khâkna pauchapna i nei pi ding hi. Ka hukdampa thokna tâng sawn, mi gen sim tâng tâng thavai um a chu. Ka thok sik in a tha, ka kipâk e Lalpa, ka kipâk e. Zia gual lawm a hepina ma, ka gen thiam thei puai la phatna zosia hi. Hun pâk chim thei pua'ng ka, zia gual lawm lawm a hepina mak hi. Sual tuipi a tum ta nung kha, hepina lei hung puidawk kit hi. Nang bep hun zui ta'ng ka, ka kipâk e Lalpa, ka kipâk e. Zia gual lawm a hepina ma, ka gen thiam puai la phatna zosia hi. Hun pâk chim thei pua'ng ka, la thisan in a hawng zalenna gam. Zia mun chu ei pui tung dingin, la thagau a lei hun thuam kit hi. Ka lung a awi ngei e, ka kipâk e Lalpa, ka kipâk e. Zia gual lawm a hepina ma, ka gen thiam puai la phatna zosia hi. Hun pâk chim thei pua'ng ka, gen chim thei pua'ng ka e la hepina. Khawvel lopina gen lo in, la hepina thu bep gen ta'ng ka e. ei petu. La min lopi ta hen. Ka kipâk nge Lalpa, ka kipâk nge. Zia gual lawm a hepina ma. Ka gen thiam puai la phatna zosia hi. Hun pâk chim thei pua'ng ka. Hun khâkna hi masa nei masa di hi va, program a chun dungzui. Zaw tak le pauchapna di hiu. Tuni ni poimaw tak mai nungâk Tinglemvâk kiang neina ding ah maljawl dotpiakna leh thâkdawna program vaiguan i mat uh hi. Min lak lak ah min chungnung pen i Lalpau Jesu Khrista min in ka khâk ta hi. Pauchapna nei tiu. Lungsiatna leh zangaina dim ka Pau ka Pathian u Lalpa, en ti tuni hin ka tunu nu nungâk Tinglemvâk â ding ah hun poimaw tak tak pathum a neite lak ah a dang panite hi pian ni ahi, kiang nei ni, zi leh cha nei ni, ahilo zi leh pasal nei ni tak le thi ni hi ahi. Panite ni hi ama doipelna'n a um thei pua, tuni hi a ni poimawte pathum umte lak ah a doipelna mat thei um sun chu ahi. Ziak a chun a poimaw khop mai a, zia ni poimaw tak mai ah vaiguanna, kimatchâkna vaiguan ka vak neiteu haw lawting tak mai a nangma'n bul lei patpi a, a tawp tiang a mang zo thei ta tiang ei puitung tâk ziakin kipâk ma ma in Pathian kipâk thu ka gen ahi. Mihing ka hi ve Lalpa, nangma ka chawihoi ding ua la chawihoi zo lo. Chun la chate ka hi ziak un, eihaw chu um tâk in la lungsiat ei ngaidam ding la ngaidamna ka don u. A um sun ka bawl dik um sunte haw nangma'n le tamtak ah mal ei jawlpiak dingin le la kiang in ka don u ahi. Tu'hin hun chomcha hun poimaw tak mai a kikhutsuina ding programte haw ngâk zing ka hina ua, tichun zia hun poimaw tak maite haw chule buaina umlo ah kituak tak leh fel tak ah mang zo thei ding di tiang ah chu nangma'n kamau ei pui in tin la khut ah hung kikhopsak in, ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don ahi. Amen. Kichai tai. Kichai ta ti. Hoi sak phot tai tu ke le ka khop ti. Aw, sai. I chan chun hi phot la. En ti lo si ba ban. Khe, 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 khe.